Ари аҭаацәараҿы ирызҳауеит хҩык ахәыҷқәа, дара зегьы ашколтә қәра иаҵанакуеит, ҳҭыхратә гәыԥ аннеигьы ашкол ахь иҟан. Аиашазы, аҭаацәара ду зыҩноу амҿтәы ҩнқәа рҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Рхыбқәа ақәа ркылсуеит, ибаахьеит адашьма, аҭыӡқәа, аԥенџьырқәа, ашәқәа. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аӡынра, ишдыру еиԥш, аҿаҩа ақыҭақәа рҿы лассы-лассы илеиуеит асы. Аҩнқәа уи аидара иахҟьаны еилаҳар алшоит, иалшоит иҟалар амашәыр. Абарҭқәа зегьы ҳасаб рзуны ақыҭа анапхгара атәыла аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵеит Ҵәыџьаа рҭаацәа ацхыраара роурц азы. Аиҳабыра аҩнқәа реиҭашьақәыргылара иазоурыжьит 300 000 мааҭ, аха аиашазы амҿтәы ҩнқәа еиҭашьақәургылартә иҟам. Аганаҿ иаанымхеит иҟаз апроблема заҳаз ақыҭауаагьы. Убас ақыҭа иалҵыз Леонид Џьопуа 1000 инареиҳаны абетонтә блокқәа риҭеит аҩн ҿыц аргыларазы. Араион анапхгара ахарџьқәа рыла иҭарҭәан аҩны ашьапы. Иахьазы аҩны ахыбра аҟынӡа аблок еиқәҵаны ихаргалахьеит. Ацхыраара аҳәынҭқарра иҿынтә 300 000 мааҭ рырҭеит, нас материал ҳасабла. Анаҩсан, нас уаҳа џьаргьы ахархәара амҭаӡакәа абри аҩны ашьапы хаҵа дыркит, нас ақыҭа ахадара Ҷлоу, абра ҳабла лашьцәа ааицәажәан, нас аҩны иара аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, аҩны игылоу, хҩык ахәыҷқәа рааӡара даҿуп, арԥарцәа, цхыраара ҟарҵеит, нас абра Ҷлоу ақыҭа иалҵыз Џьопуа Леонид, убригьы нас аблок ахаҭа аҩны злеиқәырҵоз, аблок 1000 ацыра, нас, риҭеит, анаҩсан араион ахада, Беслан Владимир-иԥа, нас ашьапы анҭадырҭәоз иара, цемент ахаҭагьы, нас ацхыраара риҭеит, убри ала еицхырааны абас еивагылан иахьагьы иаҿуп, иҵегь нас ацхыраара ыҟазҭгьы иҵегь иаҳагьы ирласны ицон, аха уажә иахьынӡанеихьоу жәбоит. Ааигәа-сигәа инхо агәылацәа ирҳәоит дасу ирылшо ала ацхыраара шыҟарҵо. Ааигәа Ҷлоу ақыҭа иаатыз абаркьылқәа ахьыҟарҵо анаплакы аусзуҩцәа ирҳәеит, аҩн иаҭаху абаркьылқәа хәыда-ԥсада ишырзықәдыргыло. Ҳәарас иаҭахузеи, аԥшәмацәа аҩн ҿыц ахьрыздыргыло ҳамҭак ирзаҩызоуп, иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит уи зыбзоуроу зегьы. Ақыҭа ахада ибзоурала аҳәынҭқарра ахада иҟынтәи аҟәрышь ылырҩан, изылшо дасу зегь рымч еибыҭаны иахьынӡажәбо иааихьеит аҩны ргылара. Иаҿуп. Иҭабуп ҳәа идуӡӡан ҳәа расҳәоит, ацхыраара ҳазҭаз ақыҭа ахада аԥхьа днаргылан абра иашьара Ҵәыџьаа. Уажәы араҟа хықәкыс ирымоуп ахьҭақәа ҟалаанӡа аҩны хыбны ҩ-уадак иадамхаргьы аҭаацәа ҩналартә еиԥш аҟаҵара. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.